walau gajinya pas-pasan, enggak lebih enggak kurang. Gaji pas-pasan, dia lebih kada kurang kada. Hutang kada ada bisi, enak ketidur, enak makan, bujur, nyaman goreng, nyaman makan, karena tidak dikejar-kejar hutang. Tapi mun bian ada bisi hutang lapah bener, kada dihutangi leh amuk orangnya, dihutangi kada aktif terus HP, berganti nomor pulang, ditagih dituntai ke rumah, masahkan parang panjang, ya kan ini camohnya leh. Saraba santok, makanya ranca ulun sampaikan di mana-mana, wayahini silaturahmi bisa putus gara-gara 500. Jadi ulun kada sapandapat lawan nembo ucap agar silaturahmi kita tidak putus, adakah dulu 500? Ulun kada sapandapat gara-gara 500 ini silaturahmi putus. Kada tahu lagi 500 yo kada dihutangi merangot, dihutangi pura-pura gila, ditagih masahkan parang panjang. Ini pengalaman. Nah, maka siapapun yang melihat live streaming ini nama rasa hutang pada ulun segera dibayari. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malai pina dingin beretaan leh. Salam nyahot dingin Johan apa kene. Nasi dingin, dalam tapih dingin. Ya hasaraba dingin hani bapak ini marasnya Seperti biasa pantun yang kita ulang-ulang, iwak karing cacapan asam. Nyaman bener diolah lauk makan. Ulun doakan nang nyaring-nyaring menyahuti salam, mudahan hidupnya suksesan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadir di tengah-tengah kita Al-Habib Ja'far Al-Aidrus wal Habib Abdurrahman bin Agil, dan dang sanak kambar ulun nang kada sauma kada saabah Al-Habib Hussein bin Muhsin Al-Haddar. Juga yang terhormat yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, tutuha-tutuha masyarakat, hadirin hadirat sekalian ya ulun muliakan. Mudah-mudahan semuanya yang hadir qabul hajat, semuanya yang hadir diliputi dengan keberkahan. Semoga semuanya yang hadir dosa-dosanya dihapuskan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, amin ya rabbal alamin. Pada malam hari ini, di malam yang sangat mulia dan di dalam cuaca yang cukup dingin, karena setelah diguyur air hujan tadi,
Alhamdulillah Allah takdirkan kita bisa berkumpul ada di tempat ini, dalam artian walaupun dalam suasana yang cukup susah, cukup sulit, tetap alhamdulillah kita semangat hadir nih. Insya Allah cuaca seperti biasa dibanding cuaca kayak ini, insya Allah pahalanya tak banyak nang kayak ini. Karena ini waktu-waktu nang dibenci. Karena nang kayak ini nih lawanannya besim pudel di Kalambu. Besim pudel aja lagi, nah bebulun dalam salimut, apalagi nah nyar kawin, nah ada betah hakon keluar nang kayak ini, baik maragap nada tah. Nah, alhamdulillah kita kawah hadir, insyaallah al ajar ala gadrin nasab, pahala itu diukur berdasarkan susah payahnya pian. Insyaallah mudah-mudahan kehadiran pian pahalanya tak banyak pada biasanya, mudah-mudahan. Malam hari ini pun kembali malam Jumat, alhamdulillah hadir, dan seperti biasa ulun ingatakan bila malam Jumat ulun di Barabai. Malam Jumat tadi ulun dimandingin di Azikrala rutinan bulanan kita. Malam Jumat dahulu di Guha, malam Jumat dahulunya di Muallimin, malam Jumat dahulunya di Bulayak. Pokoknya bila malam Jumat di Barabai. Malam Jumat kena di Limpaso beb lah, iyalah beb. Di Tapok. Nah, malam Jumat kena Barabai pulang. Bila malam Jumat Barabai, bila malam Jumat Barabai, bila malam Jumat Barabai. Apabila ulun tapa bini orang Barabai. Ini ulun pikirkan sampai sekarang ini. Nah, kayak itu tah. Kadadah lo namanya hotah, karena ulun ini sudah ada penglilihatan kayak tanah. Kiu kiu. Cukurukuk. Bebesen. Alhamdulillah. Dalam kesempatan yang mulia ini kita berkumpul untuk saling bantu membantu di dalam kebaikan. Bil khusus kita berkumpul ada di tempat ini untuk membantu apa beb? Pemadam. Pemadam ini kegiatan yang berkaitan dengan kemanusiaan. Sangat manfaat untuk menolong kita barataan. Nah, dalam kesempatan yang mulia ini untuk beristifadah, mengambil faidah dalam pertemuan kita, mengambil salah satu daripada makalah atau perkataan Al-Imam Hasanul Basri. Imam Hasanul Basri ini merupakan Sayyidut Tabi'in, pimpinannya para tabi'in. Beliau berguru kepada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bil khusus di antara guru beliau Al-Imam Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Kita ketahui bersama Imam Ali itu yang disebut Nabi, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Aku kotanya ilmu, Ali kata Nabi pintu gerbangnya kota ilmu tersebut. Imam Hasanul Basri berguru kepada sahabat Nabi. Beliau Sayyidut Tabi'in, pimpinannya para tabi'in di generasi-generasi nang baik. Karena jar Nabi sebaik-baik zaman itu zamanku. Lalu kemudian ke bawah daripada zamanku sedikit, kemudian tabi'in ini termasuk zaman paling baik. Nah, kalau kita ini termasuk zaman nang buruk sudah. Karena kita hidup di zaman serba fitnah. Zaman hidup serba banyak kada baiknya, itu kita wayah ini. Al-Imam Hasanul Basri beliau mengatakan ar-rijalu thalathah, lelaki itu kata beliau terdiri dari 3 golongan. Disebut lelaki tak masuk kai bibini. Maksudnya nih manusia, bisa kita artikan gitu. Manusia itu terbagi kepada 3 golongan kata Imam Hasanul Basri. Farajulun kal ghidha la yustaghna anhu wa rajulun kad dawa la yuhtaju ilaihi illa hinan ba'da hin wa rajulun kad da la yuhtaju ilaihi abada. Manusia itu kata beliau ada 3 macam. Satu, ada manusia yang diciptakan oleh Allah seperti makanan. Ada manusia nang kaya makanan.
Kayak apa tuh? Kayak makanan. La yustaghna anhu, kada kawa kada dicukupi. Maksudnya nih selalu dibutuhkan. Ada tipe manusia yang selalu dibutuhkan. Ada tipe orang yang keberadaannya selalu dibutuhkan oleh siapapun. Ini manusia yang sangat manfaat. Mudahan kita termasuk di sini. Ada orang yang keberadaannya selalu dibutuhkan oleh orang lain. Bila sidin nikah dada, orang mau mikirakan, lapah mikirakan, tapi bila sidin ada, semua jalan keluar akan terbuka. Ini orang dibutuhkan. Dibutuhkan ilmunya, dibutuhkan tenaganya, dibutuhkan ide-ide cemerlangnya, dibutuhkan kerjasamanya. Ini orang-orang yang sangat manfaat. Nah, hendaknya kita memasukkan diri kita di sini supaya kita masuk dalam kategori sabda Nabi, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia itu ialah manusia yang paling manfaat untuk orang lain. Sebaik-baik manusia yang paling manfaat untuk manusia yang lain. Itu manusia yang paling baik. Kayak apa kita nih jadi orang yang manfaat untuk orang lain? Nah, tentunya harus kayak tadi, kita nih kedudukannya seperti makanan, selalu dibutuhkan oleh orang lain. Dimanapun kita berada, di waktu apapun, orang membutuhkan kita, orang memerlukan kita. Ini nyaman. Sugih kita, orang perlu lawan kita. Gunakan kesugihan kita untuk membantu umat Nabi Muhammad. Di kampung tuh kita jadi orang sugih, ulahakan gawian gasan umat Nabi Muhammad. Ciptakan bidang pekerjaan, ciptakan lahan pekerjaan untuk orang kampung seorang begawi di wadah seorang, ganal pahalanya. Bah jasidin jakanya kadada haji si anu tuh mulahkan gawian parai pengangguran wara laki nangka ini. Untung ada pak hajinya dia kan gawian. Berarti pak haji ini manfaat, keberadaannya dibutuhkan orang di kampung itu. Orang hendak menukar mobil ambulan, nang sugih tadi siap menyumbang sekian juta, berarti kan duitnya dibutuhkan orang, keberadaannya nih diperlukan orang. Ada yang diperlukan orang ilmunya. Aku jurang mun kada desidin tuh di kampung asa kadep kampung. Orang alim tuh diperlukan ilmunya. Makanya bila mati orang alim sama mati alam, mautul alim mautul alam. Mati orang alim, mati alam tersebut. Kadep di kampung biar mengadadana alimnya. Bayangkan habian situ mun sakampungan bungol badataan. Bayangkan habian camuh lalo membungol sakampungan kayak apa pian? Kayak apa kena menggawi fardu kifayah mun bungol sakampungan. Buhujung kena anu je sekong gampang aja mandi itu mbah kita tali kita kunjah di sungai. Karenanya bungol. Nang memandi kadadana bisanya lagi. Ibarat ada juga nama mandi aku takutan jar. Lokonya bangun mayat tuh bian bilanya bangun paling nyaman suruh mandi seorang. Apa susahnya membangun tuh mandi kau seorang, suruhnya mandi situ tiwas bangun bapak beminek ulun kada minek lalu menghadapi orang mati bangun tak asa bangun nangka itu nah gerok zaman apak di belakang gerok moyak ya kak mandi seorang nih tiwas manapak mandi seorang situ. Adalah kira-kira orang mati itu bangun ya. Adalah. Nah paling film si jin pian. Film si jin yusabbis film si jin. La ilaha illallah. Nah jadi manusia yang pertama, golongan orang yang pertama itu seperti makanan, selalu dibutuhkan orang. Dimanapun dia berada, kemanapun ia pergi, selalu diperlukan oleh orang lain. Jadi keberadaannya itu manfaat. Yang kedua, warajulun kaddawa la yuhtaju ilaihi illa hinan ba'da hin. Ada orang yang seperti obat, hidupnya di dunia ini kayak obat, hanya terkadang ia dibutuhkan. Obat tuh hari-hari lah kira-kira orang memerlukan. Mun orang kada garing bapak bataku obat. Mun orang nih garing lalu orang memerlukan obat. Ada manusia nang kayak itu diperlukan orang wawayahan aja
Ada nang itu. Kadang kita pun bisa termasuk diperlukan orang wawayahan. Apabila orang memerlukan kita, bila orang hendak berhutang, itu parlo bener kisahnya lawan kita. Ya Allah, bila hendak berhutang tuh rajin miss call, bila hendak berhutang tuh rajin banget mau WA. Karena bila ditagih pura-pura kada aktif, tidak memblok lah apa-apakah. Nah makanya hidup tuh Pak Ibu mun kawa jangan berhutang lah, mun kawa jangan berhutang, mun kawa jangan berhutang. Dengari binian paling banyak berhutang binian parajan. Berhutang aja gue laki bayari. Mengkawa hidup nih jangan berhutang. Mau bila banyak hutang tuh mau. Jar Sayyiduna Luqman Hakim, hutang itu hammul lail wa dhullun, duka cita di waktu malam, kehinaan di waktu siang. Itu orang berhutang. Malam tuh kada nyaman guring. Hammul lail, duka cita di waktu malam. Coba aja pengen berabah. Cagat mata ke atas, kelihatan nang tukang tagih hutang. Kawalah hendak kada kawah hendak tanang guring. Ada kawa karena nang seakan-akan dihantui oleh hutang. Kayak itu tuh orang berhutang. Kada nyaman guring. Mun pian kada ada bisi hutang, pasti hidup pian lapang. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal sehat jiwa raga dan juga hutang tak punya, itulah orang yang kaya. Walau gajinya pas-pasan, enggak lebih enggak kurang. Gaji pas-pasan dia lebih kada kurang kada. Hutang kada ada bisi. Enak ketidur, enak makan, bujur, nyaman guring, nyaman makan karena tidak dikejar-kejar hutang. Tapi mun bian ada bisi hutang lapah bener. Kada dihutangi leh amuk orangnya, dihutangi kada aktif terus HP, berganti nomor pulang, ditagih dituntai ke rumah, maasahkan parang panjang. Ya kan ini camohnya nih. Saraba santok, makanya rancak ulun sampaikan di mana-mana, wayahini silaturahmi bisa putus gara-gara 500. Jadi ulun kada sapandapat lawan nembo ucap agar silaturahmi kita tidak putus, adakah dulu 500? Ulun kada sapandapat gara-gara 500 ini silaturahmi putus. Kada tahu lagi 500 yo kada dihutangi merangot, dihutangi pura-pura gila, ditagih masakan parang panjang. Ini pengalaman. Nah, maka siapapun yang melihat live streaming ini nama rasa hutang pada ulun segera dibayari. Tolonglah dibayarilah, ulun gin perlu duit lah. Bayari. Hutang tuh gesan dibayar. Itu hutang tuh gesan dibayarnya mau pang. Jadi ada manusia yang seperti obat yang terkadang wawayahan dibutuhkan orang. Nah kita jangan masuk di sini. Mengkawa kita masuk yang pertama tadi. Lalu yang ketiga, warajulun kadda, seseorang yang seperti penyakit. Keberadaan orang ini kayak penyakit. La yuhtaju ilaihi abada, ia tidak diharapkan keberadaannya. Ada manusia yang kayak ini. Camoh lalu pian mau ada manusia yang kayak ini. Ada manusia yang keberadaannya itu tidak diinginkan oleh orang-orang. Ada manusia yang kayak itu. Orang lain tuh kada perlu keberadaannya. Mun inya ada orang mau. Mun inya ada orang sarik. Mun inya ada hayam hilangan taros. Amun inya ada anak orang kada selamat. Nah ini orang kada dibutuhkan keberadaannya. Jangan sampai kita nangka ini termasuk manusia paling jelek, manusia paling jahat, karena keberadaannya itu membuat orang lain tidak nyaman, keberadaannya itu membuat orang lain risih. Kita jangan sampai masuk di sini. Nah makanya rancak ulun ulang-ulangi, kalau kita lagi lahir orang menyambut kita dengan senyuman dan tawa bahagia,
tapi pas saat kita meninggal dunia nanti jangan sampai orang lain tertawa melihat kita meninggal dunia. Orang lain tertawa melihat kita meninggal dunia, apa artinya? Berarti orang himong kita mati. Kenapa? Maka himong kalakuan lagi hidup kada sampuraka, kada baik, lalu lawan tetangga nih kepo. Nya ada tetangga tuh nang talalu kepo, hendak tahu terus urusan orang subalah. Bapaan leh jam malam tadi di sebelah, nak tahu terus, napa gerang? Rumah tangga pian, ya rumah tangga pian. Rumah tangga orang, ya rumah tangga orang. Kenapa pian harus kepo dengan rumah tangga orang? Jangan dong, hidup tuh jangan mikirkan orang. Kalau pian hidup terlalu memikirkan kebahagiaan orang lain, kapan pian bahagia? Kapan pian bahagia? Coba hidup tuh jangan terlalu mikirkan orang lain. Melihat orang sabuah dedengaran leh jam malam tadi berdatangan leh orang jenya umah di sebuah menyahote ja umahnya biniatnya nih ada orang melamar anak kok malam tadi alhamdulillah nang apa leh gawiannya lakiannya calon minantomo keponya bang betakoni gawian calon minanto orang apa orang nang ditakoni alhamdulillah mau ada nang maranja cukup sudah. Ini kada nang apa gawian lakinya nginto aku mun aku kada artinya bara batu parai aku kada narima mun kada bara batu jasidin aku nih jasidin kada tapandang bara batu hendak bara batu ka bara api kita sarah aja han kepo tubuh ngarannya tuh kepo, jangan terlalu hendak mau urusin kakak itu. Apa biar mikirkan kebahagiaan orang lain, melihat orang lain bahagia, alhamdulillah kayak itu. Jangan terlalu mencek-cek. Lawan tetangga kada bisa baik. Beristilah nukar durian pakai kantongan putih. Maaga kakan lawan tetangga. Berjalan lambat pulang di halaman rumah tetangga. Mata tangga nih mencikok liur hendak nukar durian kada kawa. Sadangnya menimbai kulitnya ke mana? Kapal latar tetangga. Serbungol aja tetangga gini. Jaka duriannya kan diandaki ada juga kulitnya. Bepala jurang jahat lawan tetangga. Kayak apa nih nek? Ini orang ini kada mungkin keberadaannya dihajatkan. Pasti orang kada katuju. Mai jasidin aku bertetanggaan lawan gini asa diem di neraka. Karena tatatai lawan orang jahat. Nah makanya bagus dalam sabda Nabi itu sabda Nabi menyebutkan al-jar qoblad dar, pilih-pilih tetangga sebelum batajak rumah. Pian Tuhan anajak rumah di mana? Cek tetangga pian di sekitar, lingkungan di sekitar tuh dicek. Muntahu lingkungan tuh lingkungan orang jahat, berpikir berdiam situ. Lingkungan dia lingkungan perampok, hendak batajak situ lah pian. Lah kopi rumah pian nanti rampok buahnya. Kan gitu berpikir kita. Ini lingkungan orang kada soleh. Di sini misalnya lingkungannya di kampung nang seorang pacang batajak itu orangnya banyak nambah tamat sembahyang. Pokoknya sembahyang tamat. Bila kada tamat minimal beburung. Ada nambah burung sembahyang. Usolli fardal maghribi wal isya'i was subhi wal dhuhri wal asri borongan lillahi ta'ala. Sekali sembahyang aja sehari langsung 17 rakaat. Sasat kan? Tahu kampung ini kampung orang sasat, pian berpikir berdiam di situ. Kenapa maka berpikir? Karena iman kita ini siapa menjamin kuat selawal-lawasnya? Mungkin karena faktor lingkungan iman kita lemah. Bisa jadi kecuali pian bisa memastikan aku ini iman kuat aja. Biar aku berdiam di sini, aku akan mewarnai mereka semua. Mun kawaka itu ajib pian. Bagus mun kawaka itu. Tapi dari 1000 paling seikong nang kawaka itu. Kebanyakannya larut jamban, banyakannya malarut banyu tuh bang. Di kampung sakampungan jablay beretaan, misal sakampungan nih beretaan jablay, awak batajak di situlah. Lah kau ini jadi jablay juga. Kada guru aja aku namain sapakan jablay juga. Ada awak kan nanti sapakan buhannya. Karancakan tuh kan seorang lamah iman jadinya. Nah tapi lamunnya pian kawa mempengaruhi, ya bagus. Berdiam di satu kampung. Kampung itu misalnya memiliki kebiasaan yang bejat, kebiasaan yang kada baik, tapi dengan kekuatan iman pian
lalu pian kawa begamatan ma'arahkan mereka. Bagus. Lihat zaman para sunan-sunan bahari, di zaman Sunan Kudus misalnya. Sunan Kudus itu kan berdiam di sekitaran orang-orang Hindu. Bagaimana beliau mempengaruhi orang-orang beda agama agar bisa naksir, ada ketertarikan untuk memeluk agama Islam. Maka beliau tuh mengambil hati mereka, sehingga Sunan Kudus saking menjaganya perasaan orang-orang Hindu, Sunan Kudus memfatwakan hukum, wahai kaum muslimin, apabila kalian memiliki uang untuk berkorban atau untuk akikah, maka jangan kalian berkorban atau berakikah pakai sapi, karena sapi merupakan binatang yang dianggap suci oleh orang Hindu. Mun kerbau boleh, hadangan bahasa kita. Amunnya kambing boleh, tapi sapi jangan. Bukan berarti sidin mengharamkan sapi, tapi sidin hendak menjaga perasaan orang lain. Berkat itu loh akhirnya orang tertarik, oh ini loh Islam. Akhirnya masyarakat sekitar banyak senang dengan Islam, banyak memeluk Islam. Akhirnya yang dulu mayoritas Hindu kemudian berubah menjadi Islam. Kelas-kelas orang seperti ini kawa mempengaruhi nangka itu. Nah masalahnya nih kita nih mun berdiam di lingkungan nang kada baik, nyata larut kampung tuh sakampungan betamat sembahyang kikira bisa juga 4 betamat. Nah tujuannya kami nyamannya sembahyang kan kada lagi, puasa kada lagi. Pian suah lah tatamu orang puasa tamat juga. Nah ulun suah tatamu baca manakib pian bulan puasa baca manakib Siti Hadijah 10 menit lagi hajar bukaan di palatar tak kumpulan nambah tamat sembahyangnya sarwan juga nya. Padahal orang basaruan itu membukakan puasa, inya kada puasa sarwan juga kan ada situ. Lalu bayar orang besusurong 10 menit lagi nyar bukaan manual makanan di palatar. Nah makanan kada tahu disupan, sifat supannya kada ada lagi. Mereka dengan PD-nya mengatakan bubuhanmu 6 puasa itu kada sampai. Kami ini sudah sampai, sampak sudah ilmunya, kada ada lagi yang tinggi padang ini. Ayo pian anta tamu di mana guru, jangan disambat. Nah, gurunya mati dah, gurunya mati sudah, hanya mati ya, lumayan lawas sudah mati gurunya. Tahu mau ini kayak apa kalau gitu. Ya, tapi bisa juga lagi melihati gair ulun berceramah padang orang nangka kayak itu bulik menjaga buhannya. Awak ceramah lapau-lapau nyuruh sembahyang nyuruh puasa, nang diceramahi kada puasa. Nah kalau binarang kada sependapat guru aja bulik tapau tampar buhannya. Panting juga litur guru ini taguh sebujurnya paparutan tuh beisi panting juga bang. Nah cuma bahasa ulun kayak itu aja biar hakada taguh tapi tasulisih. Nah tasulisih itu nyaman cilai. Tasulisih itu udah mau tatamu orang berniat jahat wan kita bayi orang jaga kita kada lalu, bayi orang menjaga jalan situ kita jalan lain. Bayi orang aku tahu jurang nih sidin pasti lewat sini, sekalinya kita kerusakan mobil dia jadi lewat dan ada aja tasulisih, tapi tasulisih nang kada baik itu bagus. Mun tasulisih orang berbagi zakat jangan ada dapat duit pian. Tasulisih orang besaruan luput penyialan pian jadinya. Ini tasulisih nang kada baik aja. Tasulisih lawan binian udah mau akor seorang hendak biniannya ada hendak, biniannya hendak seorang ada hendak. Tasulisih terus nih patut dimandii buka aura dulu hanya mau tersampok. Bisa kak guru membuka? Bisa apa kita nih bisa terus datangi ke rumah aku mandi saraba kawa berucap kawa manggawi kawa menyandang. Itu tuh semboyan Kabupaten Tabalong. Kawa aja nama mandi gampang aja mandi bibini pangguru kayak pamandi bini kok mandi aku kada aku bacakan aja bini mandi itu. Tapi yang paling bagus mandi itu boy malam Jumat tapi pas 14 bulan 14 bulan purnama. Siapa gerang nang kada katujuh maitihi bulan purnama
Bulan purnama tuh dicangangi kada menyakiti mata, bahkan dicangangi apalagi sambil berduaan wan ayang di bawah bulan purnama, nyaman benar. Hei malam bulan purnama jermayam bermandikan cahaya. Adalah lagunya bulan purnama. Mun matahari dong ada apa-apai, matahari itu mana panas mana silau dong dicangangi, tapi bulan purnama dicangangi nyaman. Makin lawas mencangangi makinnya nyaman tuh bulan purnama. Nah mandinya pas bulan 14 cari malam Jumat, ada pang bacaannya. Nah bacaannya ini dirahasiakan, karena kalau dibacakan orang kan datang lagi ke rumah. Nah, itu teknik perusahaan menjalankan usahanya. Kayak itu kina gulung tikar perusahaan. Dimandi bila malam bulan 14 tuh bawa kembang 7 rupa kan kayak itu. Mandi kembang tengah malam tuh, tengah malam mandinya. Pas kena bulan tuh buat ke ember kuboy lagi, hakikatnya bulan purnama nih beandak di awak kita hanbo kayak itu bu. Lalu tabuka aura, lalu orang maitih itu nyaman kayak itu. Nah harat lo lagunya HP ulan. Nah lagu apa Tiriliye kayak itu kan ada dari HP lagu India kijil bener. Nah kembali pembahasan. Jadi ada orang-orang yang hidupnya tidak dibutuhkan, ada orang-orang yang hidupnya tidak diperlukan. Kita jangan masuk di sini. Ulun berharap ulun dan pian-pian sabarataan masuk di dalam kategori yang pertama, hidup kal ghidha, rajulun kal ghidha, seseorang yang hidupnya seperti makanan, selalu dibutuhkan orang lain, sehingga hidup kita ini manfaat untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah itu tuh istifadah kita, mengambil faidah malam hari ini. Terakhir ulun ingin melelang selendang yang ada di bahu ulun, mudah-mudahan harganya cukup untuk membantu pemadam nih. Nah kena ditetak nih 200 mana sejuta, mana sejuta, 2 juta rupiah, 2.450.000 kepada namanya Hud. Mudahan qabul hajat, mudahan hidup sidin berberkat, selamat dunia selamat akhirat. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu